Je revenais par la Via Portuense. J'ai quitté Lucide dans l'étourdissement de la fête des autres ennemis. Sans lumière, jamais pour moi. Je refuse ce qui me reste. La voiture dans le soleil dominé par le soir sur un trottoir émietté dans la triste confusion d'un terminus de banlieue. Oh, l'air était très tendre et du monde flémardé dans une trouble misère de clôture en jonc sec autour d'un bar. C'était un mur terne perdu sur l'arrière-plan d'une vision indicible de soleil. Taudis fondation. Autour de ces tables, il y avait des personnes que le soir, encore torrides, rendaient comme des esprits, mères avec leur passion avilie, filles dans des robes où la pauvreté joyeuse bourgeoise leur serrait le cœur, voisins d'immeubles, bref, quiconque pouvait se concéder la joie d'une dépense là où leur lointain quartier reproduisait les grands centres de la ville. Moi, j'entrais dans ce bar par hasard pour boire un verre de quelque chose brûlé par le soleil, sans force, défait par la douleur et le savoir. Mais marchons à contre-jour. J'ai vu le soleil s'assombrir sur les enfants et les petits jeunes qui jouaient le long du mur dans la chaleur irrémédiable et descendre des toits, des haies, des plantes couvertes de poussière ou carboniser des sarments secs de douces ondulations qui dissolvent la campagne romaine du côté de la mer. Un vent obscur et fourmillant, omble trouble, haleine monstrueuse qui bientôt fut celle de toujours. Une brise du soir qui a ses esprits perdus là-bas. Dans le cœur de la vie fut une bannière légère, signe lancé par les étés de la mort. Aussitôt, ces jouvenceaux inconscients, en bande, hurlant, presque celui qui est fort et innocent, mirent dans leur jukebox un jeton, et une musique nouvelle chanta leur destin. Ce destin, je l'écoutais depuis ma passion, consumée jusqu'à une tendresse effrayée, haute, anonyme devant sa consomption. J'ai écouté sa vie depuis ma survie, mais elle m'était toujours précieuse, cette vie de toujours sans haine et sans amour, perdue dans sa forme infinie. Peuple, bourgeoisie, invasion grossière du 15 août, comme intimidé dans son soleil, par une obscure obsession, infime expression de la masse, broutille, perdue dans son canton, encore paysan, survivant aux marges de l'immense bâtie, et leurs enfants rient, les plus petits jouant, et les plus grands écoutant dans la broussaille, le jukebox en plein air, fort, candide, et si vivant, qu'il semble encore plus vivant au souffle obscur qui s'exhale au-dessus d'eux. Je sors du bar, moi, triste parmi ces joyeux, cher parmi ces esprits, et arrive quelque chose de terrible, oh rien qu'un frisson, une sensation. Un rien, évidemment, j'étais étourdie par ce soleil dominical. Comme sortant de l'intérieur, je mettais un pied au-delà de la clôture de joncs secs du bar. Tout était derrière moi. Les gens aux tables, les jeunesses avec ces beautés inconscientes,
les enfants chiots. Rien n'était plus devant moi, comme un chant pour ma solitude, sous ce vent léger qui s'était levé par enchantement. Le jukebox lançait sa voix vers le ciel derrière moi, et je continuais à avancer. Et pourquoi ? Pour quelle véritable raison ? Seul, comme un fœtus, comme aux sources idéales d'une vie ou d'une carrière.